Dhoni sorbe kiso kachelong lok ajok kiso kachelang ji aphan KAC along ki theki ding atum aphan kerap kachohang. Dhansiri VDC Chairperson Nisoterang Piaria Sangho Tumpen Lamklar Kachipipon. Dhoni sorbe kiso kachelong lok ajok kiso kachelang ji aphan KAC along ki theki ding atum aphan kerap kachohang. Nijang Karbi Anglong Hamren constituency ke parlo dongka mukam rong supi arlo langsudo monsing teron arong amikar karlitang joysing be lapen kabon teron pia supo dhoni sorbe kiso kachelong lok ajok kiso kachelang ji aphan KAC CEM MAC pendang lok ke theki ding ning ke meatum aphan kerap kachohang padupon. Lason si dhoni sorbe arjiding kloipen kiso kachelong lok ajok tebok terai prengjam hospital ajo mi jibon pupen si chilang ponbomlo. Bonta lahai tebok terai hospital ajo a doktor atum un elo pupen get hospital Guwahati along si chilang damji aphan palisi si chilang ponbomlo. Bonta non get hospital Guwahati along si kachilang ji aphan tangka abang igdetlo. Bonta ahema soratumpen dhoni sorbe kiso minangji pupen mithang kidowek ahema red along li anta chijor lablo. Bonta ahema red along li anta chijor lab sitami si kachilang ji aphan tangka dorde detlo. Dhoni sorbe si kachilang tangka lakhini sose atangka igetlo. Dhoni sorbe kiso se kachelang kamatha kisung chot kali non hemrit kido ke thakji aphan anta kisung kijot angdeng ansi dokoklo. Lasi non dhoni sorbe kiso se kachelang ji aphan tangka kidor didet ajok lasi KAC kacharipon Dr. Tuliram Ronghang lapen MAC Karbi Anglong arlo ke thekiding ning ki meatum aphan ning chitheklong pen langsudo monsing teronarong gangbora akorte sarkim teron pen tangka kerap ke hang pipon. Lapen komat ni jong si ning ke mi pen kerap ke pale dunji ning ke hang bang pudo pulote account number 326 3306258 IFC code SBIN 0004 873 along nang litum tangka pali ignon. Lapen kinang sodbirta humri dunji ning ki hangatum laso number 81348793736 along humri dun ignon. Dongka mukam pen nili tuma pherang ki rangsina kathar nang kilo birta public TV Karbi Anglong. Dhansiri APHLC CC Committee atumahin pen Pherang KMI kang nipon. Lason si jakong pon nipai hiniarni Dhansiri APHLC CC Committee amai khu Mohon Singh Tokbi lapen Arya sangho tumpen Pherang KMI kang nipon. Bangso Pherang KMI long karingje pon atengke Dhansiri Constituency Village Development Committee mate thihek pen VDC Chairperson Nisoterang P Chairperson Arpu Chiklojoni Ansuselo Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Arpu long data pita sa cheklem kle pusi bangso Pherang KMI long ningje pon. Tangti ang tonalam the kilong pon je pham nonang ton pen alang litu malam the pen arju pon sinan. Media kelang korte pan kardom payirlo non lom media long litum teklong je prangke Pranab Vidyapit school kulo non mangke Pranab Jubilee College Bukajan subdivision under है non mangke lasamen da nangke inhan adong posipulo Bukajan subdivision under lo laso menit jitu laso in college in charge sami bu laso menit bang long layer dalal lok si claim posipu asi non ta bang plikep lo menit pan long layer jor tang lo
ha angtan amunit wan po ha dimapur nan thu amunit wan po angke la son si long le ke jor thi bang plikep amunit leng elo pusi media long ni tum arjilong la si six schedule area pulote komalo lang li phan la son power ki pi ke long le ke jor long le ke nam ko masila aso sami aso jubilee college in charge apan masih power ki bilas tini ne bala six schedule area pu lasi ni tum kroidun dekhe la bangke athe along kaprek ta do pusipu langli long le ke jor along tin along kaprek ta do pusipu lasi ni tum condemn la so putha aso sami jitu jubilee college and charge apan ni tum is strongly condemn la lipan aso six schedule area ke kitata longle jor longle phelang amili ke karbi tum helu lasi lasi laso dak nahai claim tabare bangini tum kroi lapen ke alang li lasot bang plikep along longle ke jor tang laso tangka bang ke non mat choya nai lapiyo lapen ke police prohahon tum non mat inquiry kurira immediate arrest nai lapan aso pranab vidyapita asami laso in charge fan non mat arrest nai lapan lasi lason pute la tum claim bomb bola so menit no along kaprek long ta do pusipu lasi la non mat la fan inquiry kuri nang po laso longle dalal laso kame claim pot lasi lake longle dalal ka phangke la Himanto Biswa Sharma Dr. Himanto Biswa Sharma ta kroi so puthaki lasi lasa dalal fan non man nep nang po police prohon hon tum latum inquiry nang po non ma la fan nep si jail long po thai nang po lalu aprangsi pini ni tum ladak media theng na chiklang nang kok bang kala helo ni tum ladak dhonsuri APSLC aropen lasi aprangsi la media kelang korting jir lapen ke la media dole tum hanta kado kowe niak lo ma kadom pajirlo nilitum pini ke bang the bang la helo je dak dhonsuri ang kangalo kedam tang MSc ahut nisoterang pi alangli la dhonsuri pen thulo la pen penaan arara tum alangli phan kroilo vota pilo stame alangli haidet lo udam lo tangte ta hala da ke aku recounting pen ba kopi kosal pe aku ceparan sudet lal hai engke lalo alangli to renun det lo amasila alangli rada phan ke kopine awar sai ki PG development ke claim PG pu athe pen athe PN pon se alangli BJP long ching bedun juilo BJP long ching bedun det pen pini anesi dhonsuri along kam ke claim pi rada phan asai ki me ke claim pi ba towar pen senglo ringwel pen senglo akaprek asai alangli ke claim non puta theklong le la pen non aku alangli VDC chairman mandon lo sita non putok ta mandet pen sta me cheklong yon joni lo ta no ta thang theklong le lasi dhonsuri rada phan la puson cobai thokai akam make alangli claim nang nelo sapuri ke pi lapen alangli lapuan kam claim do balapuan si alangli rada phan alangli aning pa thepen mas joining kadogo che polo sita pinanesi dhonsuri ara tum sakuri gelong theklong le kam meser long ta theklong le towar ke da meser theklong le non jongdam lo na dololia towar pen ha 10 kilo ko chepla towar riding towar damnu munir tum ta chalap do hala heloma development la pel option thaksi akola dololi ke dam towar tame penani ka sik sakdu hala histame alangli la poloma la sir sonang thak dak rongnong ipen bithilang su dam towar lailong tame iritum thek dang lo la si dhonsuri angkang na hok ta ka chingthur theklong lela sitame alangli rada phan development mate alangli kerabji pusi alangli BJP long chimbedon ka chimbedon pen ali paklang non he non ka chingbe pen ali da paklang le the sta non ma ka ko dhonsuri long sibang tu si alangli ma ke rada phan pangri masi alangli matha son si ni tu thekon long lo la sila sona sai lang no ke karbia khai phan chong thui nang ne lo karbia khai phan mate lang long so khai phan chong thui nang ne lo la si non ke bang jila alangli la puson ot claim ke jate pusin ni tu ka chuningri kasi non dak APSLC tum
Jepang tang kring pen dolo nasi APSLC along le alangli pudam te ho orang pinun sel si metuji athe pipolo ahok pet khaya phan kache songpi lapen ahok pet dara phan ke than ke APSLC an cholo regional party yong si wangbe potang te national party jong hele wang sita ilitum along kasik sakke do bomji lapen do bomlo lasi regional party apasi jakong harang nang pidona po pusin nitum chuning rilo lapen rada tumta chini nang poje nisoterang pi ke dam tang kopisi claim kopisi ke dama alang tum chini lo lasi rada tumta ludunang nelo rada tumta alang lipan ke pihai tuntu nang nelo usi nitum chuning ri rada panta lalo isi bangke isi bang aku do thulang joton be ake hai alang lipanta nitum jong kon tholipo la dhonsuri APSLC arwa hin pen alang lisi ta me media thengno chiklang ko non caroling bo sarkar afar alang li etheta pudin dekhe alang li etheta sorsan dekhe sita kam keme kolo non la rolling bomb mate representative ke do bomb a sarkar to na klampi medical college an prang pilo pu ilutum inglong so phan itum Karbi atung la so medical college along ke pena sa khuri long ipusi alang tum chak no sta pinya ni sikela dak bang ko anamuni si medical college on sa khuri ke long lo sorang ta program ka masai lang no klem ulo lasi alang li tum phan alang li tum ke jong abe bonta APSLC phan ma ke kai tala chong thuidat bandira sonsik na sorsa morsa do lasi lakke hai aphan si ilutum protest nai ma mate kerem hian si ilutum che protest nai ma labang si alang li phanta karju paso dak do alang li jokson be ke hai banta alang li ta inut aprang ESC hut asong ya polo di alang li kedam tang ESC kachari bom hut alang li tabe CM ta cholo sita pinyar ni si alang li halak so hut ke claim pen pinyar ni si ko pilado halak so ta rara phan ka chong thui chobai si CPM la pen ESC ang bong charwo chebong lo don rabang bong hembrid me chikai lo don rabang bong chi boycott lo chedam long le chewang lo ki thiyang chi dulong le sa hala ESC hut ta lang so chi claim lo la se alang li tum halak so aron lang no bangke non putak ki do bom lang la si halak so aron lang no ke nang li tum man ri no nang li halak so aron lang no ke nang tum chi unon non uwe kimietum kitur non uwe kimietum kache song ya long ke alang tu la puson aron lang no ke pidunang nelo pusin ni tum ka chuning ri la si media thengno ke wang pen la kerem he chorsa morsa phan ma ke alang li wang we dat nang ji pusi ni tum pen sodak pen alang phan chuning ri lo Dhansiri VDC Chairperson Nisoterang Piaria Sangho Tumpen Lamklar Kachipipon Lason si Jakong Poni Pai Hiniarni Dhansiri Constituency VDC Chairperson Nisoterang Piaphan VDC Chairperson Arpu Karbi Anglong Autonomous Council CM Akehai Dr. Tuliram Ronghang Lapen Tim Karbi Anglong Atum Ahin Pen VDC Chairperson Nisoterang Piaphan Arpu Pek Ponlo Lapen Halapu Nisoterang pi Aria Sangho Tumpen Hirang Kemai Long Kaning Je Pon ke Lapuson Hello President ta meaning je lo ya semet pet pinili tum kewang nang kok bangke lampar pinang kok bangke la lo je non hejong si ni ya sosial mane news along eklang dolo e PHLC Dhonsuri rotum bu selang tum ngachi pu la si Mohon Singh tok di la pen phangchu sangho la to tum bang thom si press mit pilo asalas dak kidong dam dolo la tum bang ke nisoterang pi bang ke kam claim ke development na men pen la parada phan thai thana claim ke bu si ga chi yong da si lang li tum ki pu la so statement lang tum ki put pondo je nisoterang pi chiklo yon joni pa chiklo yon yon thom chairman long da ta karbira phan thang da kam claim pi pon thek thek pusi ki kada ki jong pondo la sila solong bang ke ni tuma president minang than lo je alangli bang ke election thurthia ko amen thanga khijung jung basta me Dhonsuriang kang bang ke la dagil tum kar bidat kare lo belek belek khailong sita me kona pen keno nani mane arong tinge pet sita me aki ongdung arong bang ke asabet sita me kira bang e pajir dam nong lo asila solong pen si ako also sera pon thek gi mini pusi ke dam tang ni batai hini sami election thur pon lo aso pen sita me kona pen kona ne ka chi tonte joini si election bang ke hai pon ne dalo sita me boy pis sita me ajat pen punan sita me alangli bang ke claim thuji aning hanglang kumasi akon ni claim pen punthlang yong se avar side do kumasi ke dam tang por bang ke BJP long chi pok don do la so BJP long chi pok pondet pen api wang bom pen non bang ke dam tang
busik ni phaikre pho 16 June 15 June arni Karbi Anglong Autonomous Council CM sarake hai pen alang liphan rapa phan paklem pinang pupen si alang liphan ni takimi bidi singwai panola si order tal henla ke 15 June order lo si PHLC alang tum press conference do tiklo joni yon thom pu lag bangke karbok isi aja taklem dekte u bangke la bangke lam chobai la bangke alang tum batai lo la bangso lam pa chobai la kenon kar dhonsuri arat det phan kale lo Karbi Anglong arap phansila tumke batai pachu elo je mantune ki re-election mantune ke kichia so phana mening thanji pula so men pen batai la tum bangke pachu bailo sinon du tame Karbi Anglong ar agdang pi bangke pulam de la da thon suri arap phansita me ke pachu bai phansila tumke ka por isi bini bangke chiklo yoni yon thomwet chiklo penta nisotarang pi bangke ajata claim thei bangke la tum bangke la bangrap phan pachu bai thilo la bangke chengsia lam lo asupena don thu bangke la lo eldak election re-election recounting polam do alang tum kan ninje do la recounting bu bangke kidamtang 2017 ningkan bangke hola sot candidate do lo laba ke mijase metpet ka chedan bangke ilitum la BJP hola soke Pradip Dipusa lapen Robi Timung lapen hola sot Robi Teron lapen Raju Timung la metpet ilitum Karbi atum dak bang ke homne candidate do kolos tame ke chengsi hola na 2016 17 15 16 men chipaduk ta Karbi ara pan an paching thur ponji pojoni si nisutarang pi karjap lo office tame hala sahut tame Karbi ara pan ke thak gunji phansi la Raju Timung la pen Robi Teron tame da narjap dunde ta joini si hala sota hawi edelo asupen hawi det pen office tame ko 2021 ta ko puthot election do thilo so bangke dilutuma hasnu bangke la bangke BJP lo PHLC pu akora ki minang klang tholo chikrong tholo bang Mohan Singh tok bilo la supena ko kaprek Karbi kenedula bang Eldrin Teron setam hela sota kar hokpet bangke Mohan Singh tok bi jongsi nang thudune de tasonte ni soterang ki hailo asila soke hailo alogot bangke example danon ta litum video jongsi counting hole ACC camera ACC TV ACC camera jongsi hokpet recording do pute hodak recorded doji labangke tilutuma hasnu ke puwek loje Mohan Singh tok bifansi pulo nang lijongsi nang thodunde asonte nili ke hai hello pusi tilutuma hasnu ke puwek lo labangke nonta jongsi CCTV counting holalong CC la so record do posonte lasi peneji lasla hola so tilutuma thalo je hokpet bangke Mohan Singh tok bi ke tilutuma agent bon pusilut holo sama thanang kol boy pusita me non ke nilitum BJP ji pok dun et lo boy pusita me holo so nilitum BJP ke leader lang posi matharam nang kok nilitum ta lasila dak bangke pini yetu news ke klang along yetu recounting hot pusil ki lang le tungi pusta recounting bakhada ke question ma siwang velo ako jong si recounting do awi pusta malang tum RTI mari lo telang tumlong jike lasila po analam bangke ilitum dhonsuri rat phanke aleleng tum apong Karbi Anglong ar katok abi Karbi Anglong arat phan kapat cobai ason thot ilitum Karbi Anglong dhonsuri rat phanke nang chongpheng yelo thada bangke la sot 2021 ningkan tilutuma hasnu ki hai hot ke adaki recounting question ma si hai he bangwe lasila bangke tuteli mane el bangke kapat cobai asonar thaksila tengga phong pa cobai asonsi nono dhujuta me dhonsuri rat phan cobai te un thuji mini pusi penelo tumangke pini jasemet pet pini statement mangke pilo tapi laso dun thubangke lalo ilitum mathalo CM search tame kedamtang ningkan kithom pli ba ningkan photoka prayong si ala nisoterang pila party BJP party long jipok dun deta sonte jipok dun pen si power system lo PSonte pini bangke dhonsuri ara phanke jetang club ke unis tame isi hini bangke arong tin tame kile damji abar sai long jia porlo ate pini bangele tum je theklong lo nile ba scheme ka do bang upelo tame non herjong hala SPS series tum pulo chiklo union thom pulo ja chiklo union thonge plengkilang policy ta non herlang chiklo yon ta bela order kala 15 June mati ha ta 15 June office ta me pini litum Karbi Anglong mane Karbi Anglong Karbi Arap dum na thon suryalong rong proxy ner cap Karbi Anglong Autonomous Council pen kangbai pon ke chikloyon thom kali chikloyon ta plengkela lasi la song bong pen alangli kam claim pon pe po bangke itum alangli tum ke bok pon tan tum kroyoni atema ke dam alangli VDC chairman long le prang la pen election thur the prang tame alangli mithang akhi jungjung pen alangli along ke dukila karat tum phan la pen te rong rup paching thur ye phan konene towara sai mithang khi jungjung pen ta claim lo la pen te ki junalang kabi pin kisik sagadim la sona dem ta langli rings da met tukdam lo siang thek do dikrong sta me la son tukdam lo ne pen lower hab chance ta me langli
la son si dol kapre ka dim sitami alang le mitang khi jung pe sitami alang le khorot lo la bangke nilitum kalirong asor pa sitami arju pental ang tuma manenang thanun the la pente akwalang li la son si chipaduk lo ke damtang ho sitami kapre ka long pen hang pen chirap pen alang li la son thirang la pen hon sita pipon long lo la pen akola corona ru sitami irrigator sampan sabun la pen sanitizer la sitami la dhon sira rong kang penangan arong along la sona kisu abur ki chipa jog nei phan liblet print si tumron ponlong lo la pen alang li arong sitami than pon lo la pen amitha khi pen chipa konsi alang li sabun sanitizer sitami alang li ron pon pi ponlong lo la si non VDC chairman po bangke alang li autonomous council pen alang li top ke the ding na matan tum chorop pik lo ni tum hin pen alang li pan kang